Ari lebogeng morena rena wa botho bjo boleng bja go ya neng le neng wa botho bjo boleng bja go ya neng le neng. Baba wethu ongcwele babona amandla wonke isele Nkosi yethu Jesu, siyabonga Baba ukuhlengwa nguwe ngezikhathi zonke ebunzimeni esasibhekene nabo ukufinyelela kulesi sikhathi esikuso manje ngegama lomkhweli wethu Jesu Kristu, amen. Izwi lenkosi esizolithola namhlanje silifumana ku Isaya 52. Isihloko sakhona sikhuluma ngokukhululwa kuyasondela. U1 uthi, Vuka, vuka, wembathe amandla akho Siyoni. Uzigqoke izingubo zakho ezinhle, Jerusalema, muzi ongcwele. Ngokuba akusayikungena kuwe ongasokile nongcolileyo. Zithintithe uthuli, usukume, uhlale eJerusalema elithunjiweyo. Zikhulule eziboshweni zentamo yakho, wena ndodakazi yaseSiyoni ethunjiweyo. Ngokuba usho kanje uJehova uthi, nathengiswa ngento engelutho niyakuhlenga ngaphandle kwemali. Izwi lenkosi lima lapho. Amen. Namhlanje sizobonisana ngendaba yokuvuswa lapho amandla besaphelile, lapho ithemba beseliphelile, konke besekushabalele ngenxa yezinto ezenzakalayo emhlabeni esizibonayo. Lapho sibona abantu bewa ngobuningi, lapho sibona izinto zisenzeka phakathi kwethu, izwe leSouth Africa lihlakazekile, ubuhle abusekho, ithemba liphelile.
Namhlanje lithi izwi lenkosi likhulumisana nawe, wena uthemba obosulahlile, wena obosubona kungasakhanyi phambili, kumnyama emva naphambili, usudidiza ndawonye, awusazi ukuthi uyaphi. Namhlanje izwi lenkosi lithi vuka, vuka, wembathe amandla akho Siyoni. Uzigqoke izingubo zakho lezo busuzikhohliwe, konke busukhohliwe empilweni yakho. Jerusalema, muzi ongcwele, uhambe uye enkonzweni, uhambe uye lapho uyodumisa khona uNkulunkulu. Zithintithe uthuli, ithi zithintithe lolu thuli ebese lukunamathele. Ubusungasazi ukuthi uyaphi ubhekaphi ngenxa yothuli olukunamathele. Ithi ke zithintithe uhlale endaweni lapho ubukhuleka khona, ngoba ubuthunjiwe, ubuthengisiwe ngento engelutho, kepha manje uJehova uzofika abese uyasihlenga. Mntana kaNkulunkulu, kulesi sikhathi nangalomzuzu sibonile kwenzakaleni, kepha lithi izwi lenkosi mawungalilahli ithemba. Ku-2022 vuka uzithintithe, ugqoke izambatho zakho, uthi lapho ubusulahlile ithemba ufane noHana, intombi eyayingakhathali, lapho ithelwa khona ngehlazo, lapho ibizwa ngenyumba, lapho ibizwa ngesidakwa, ibizwa umfundisi, umpriest enkonzweni, kepha yaphikelela njalo iyokhuleka. Ithi lapho ibizwa ngesidakwa, ithi Nkosi, owesifazane wakho akusuyo dakiwe, yithulula ubuhlungu obusenhliziyweni. Phakama ke nkosikazi, wena ubusulahlile ithemba. Phakama muntu omusha, wena ubusulahlile ithemba. Phakama nsizwa, wena ubusulahlile ithemba. Imisebenzi ayikho, yonke into ihlangahlangene. Kepha lithi izwi namhlanje, vuka uzithintithe. Vuka uzithintithe uthuli olisemzimbeni wakho, uzithintithe manje uphakame. Zikhulule eziboshweni zentamo yakho, wena ndodakazi yaseSiyoni. Indodakazi ikhuluma ngomuntu wesifazane lo obesalahla ithemba, endlini kuhlangahlangene, akuyagulwa endlini, impilo ayikho, ithemba lakho sowulahlile. Ithi namhlanje phakama uzithintithe. uJehova ukhona, uJehova usinakekelako, uJehova usenzela konke okuhle, njengeculo elithi simbongeni, simbonge singaphezi. uNkulunkulu osithandayo, osinakekelayo, osipha ukudla, osembathisa izimbatho ezinhle, lezo wena busuzilahlile, sezingcolile kuwe. Uthi zithathe manje uzithintithe, uphikelele ekukhulekeni. uNkulunkulu uzokuzwa, ungalilahli ithemba. Nanto ilizwi enginiqinisa ngalo bomama elangeni lanamhlanje, ukuthi ungaze ulilahle ithemba, noma izinto sezikuphendukele, noma ubumnandi bungasekho, silahlekelwe kakhulu izihlobo, abantwana basele bodwana, abazali basele bodwana, abantwana bahambile, kepha ithemba yithi ningalilahli ithemba. Vuka uzithintithe, vuka ugqoke ingubo zakho, uphikelele njalo emkhulekweni. uJehova uzokuzwa umkhuleko wakho bese uyaphendula ilizwe lethu, ngoba manje ukusindiswa kusondele, ukukhululwa njengoba isho isihloko kusondele. Konke lokho kwenzakalayo kuyizinto manje uJehova afuna ukuziguqula, aphendule, alethe ubuhle kithi lobu ebesibubona. Bangcwele elangeni lanamhlanje, vuka uzithintithe, vuka uthabathe izingubo zakho, ugqoke, uphikelele njalo enkonzweni kokhuleka, umeme ubaba uNkulunkulu ukuthi akasingathe kuloko esibhekene nako. Siyabonga. Nanto ilizwi lanamhlanje alihlale enhlizweni zabantwana bakaNkulunkulu, ungalithathi ngeze, kepha lisebenzise ukuze wena ubone ukuthi ekuboshweni kwakho uNkulunkulu uzokukhulula. Siyabonga baba, nanti izwe ngegama lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen.